pengawa baka tu dia lemambang ngena babi tauka manuk kena niki ke. Sadung orang orang Pelanduk ngagai orang Butung enggau orang Riam. Anang tulak, anang malu. Iya ni orang Butung orang Riam nadai bunyi tu apu. Nadai jaku nya. Enda patut. Ai untung. Ai untung. Ketuai kaya udah ngirup tau pejalai ke nya ngagai bala-bala bukai ke jauh ke start din. Hello guys. Nadai karan guys. Manun. Nadai karan, nadai karan. Badua. Waduh. Kita nadai karan guys. Oh my god. Mbak. Guys, kami diatu ba uh, Sungai Pelanduk ditu. Bisi pengerami belah pinang. Uh, ditu uh, jam baru pukul 6.30. Eh, pukul, ka pukul 7 ah. Di pukul 8 lagi orang bebelah makai kami ditu diasuh orang mandi. So hari Liam Miri lambil dia ngelaban orang ditu. Sungai Pelanduk Sepawah Betong. Mandi mandi mandi. Ah, mandi lah. Mandi nya mandi ke sungai kian. Mandi sungai ni lah. Oh. Bisi bisi ake dia? Bisi. Eh, sungai nama tu? Sungai nama. Sungai Pelanduk lah tu. Bisi ake. Kaki ini. Malik sungai tu. Siap. Ini, tahu. YouTube. Before after. Before after. Oh. Nadai itu before after tu lagi. Udah tindu. Udah. Besar ya. Keni ya. Kenyak ya. Dini ya tadi. Okey, ada orang penyalai tu izin Sabar peminat, sabar. Okey, kita selain dari semak dengan penyanyi, okey, stand by. Kalau ai tu tu kumer ai buah tu kura padi mudah ke setengah selampur mata. Toi tangkai padi legai ke merundai mana kundo jadi leko tekora kunyo biar muda rino tanah sopo. Dia tanam bulan lengo telu sadai darah pandai bak kertai panas nyelok pusian kinjian kuda limo. Lalu tampi darah tinggi sekali moai ampo. Ila telur pandu darah gawo lam prio kene klio dia lidih munyi duih pasamang ko. Dia dudung ki darah merte nak lagi tambah ngau rempah campur dengan dia. Dua, tiga. Lawan, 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 lawan. Seri, seri, seri. Kali lagi. Dua kali seri, Adi tambah baru. Minta Udah orang berdoa ya, orang muda, dah buka menalan.